Akka a Mayas, ah? Akka. Segmi d ak-d-nniɣ ad d-asen imawlan-iw, keččini tsebkeḍ ɣef ukanapi-nni, teggumaḍ ad tḥerkeḍ. Ur d as-tenniḍ ma yella d acu i ixuṣṣen ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ. Ur d as-tenniḍ ad tt-ɛiwneɣ. Ah? Akka, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Ur iyi-d-tenniḍ ayen ara xedmeɣ. Ur iyi-temliḍ ayen ara d-awiɣ. Ih, atan ccɣel-ik iban. Tilifun deg ufus, teggumaḍ ad as-tserrḥeḍ. Tecfiḍ d acu ara tesnunuceḍ akka? Ah, d les messages iqdimen ara ttekkseɣ. Yak teẓriḍ belli xilla les messages i yellan. Yah, nekk ɣileɣ d amisaj i la tettaruḍ i wabɛaḍ n yemdukal-ik, neɣ i wabɛaḍ n twacult-ik, neɣ ala? Ha? Am d-qqareɣ d les messages iqdimen ara ttekkseɣ. Ur yi-tumineḍ ara? Aw! Allô? Allô? Saɛid a Ḥmimi? D lxir kan. Aw. Arju-yi, arju-yi, aql-i. Ok. Yah, ziɣ d Ḥmimi umi la tettaruḍ amisaj a Mayas. Aha kan, cfu-yas, ah! Se prepara la orquesta, la fiesta va a comenzar. Yaki d la scène. A leɛmer. Acu tenniḍ ad nruḥ ad nexdem un voyage? Ruḥ. Teẓriḍ, bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer yiwen umkan i leɛmer tekkan iḍarren-iw. Yerna ilaq ad yili yeḥma. Takuzit. Mais je crains que nous soyons tous visés désormais. Qui t'a envoyé ici ? Ce n'est pas une guerre. C'est l'extinction de l'homme. Combien parmi les miens devront être sacrifiés ? Tikwal, tessexṣareḍ iman-im! Acu? Ulac!